Kheroni Rongkangtui ahavar along nampi namdur along peri apui kelongpon. Akai adin kachelar asonthotsi monit atum aning angthin ta kachelar-et ajoine pirthe along kedo kethak kachere akenangsot. Nanglitum ahem jongsi ajo hong along pete pulote kachelang keparsik nangji akenangsot. Athe non malom peri kangbo atum dopik tanglo. Karbi ahamphang along non anta mintor minsit dobom langma, lapen kali sadon kardom atum dobom langma. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency arlo Kheroni thana keparlo Kheroni Rongkangtui arat atum havar kecho adim along otlangno mate pangthek thekthe mate thek kere kecharli atum adon adon ahem along pen ape ari ajo apor pon ingpusi thengpi arong mantune ke konatne tiplong along buidam hopiti. Lapen lapuson keklem aphong aphong lo ketheklong. Chiklo jonni jonthom pen lote lason peri kangbo thekpon longver titi. Lasi lapuson otlangno mate thek kere kecharli atum majok atum le klem pusitame arnisi ma arnisi nangnep longvekji, lasi madu atum le lapuson otlangno choklem pusitame nangnep longchek aphi ke ne chokchedetlo pu ningje longlelo pusi bangso abirta abitung along pen choningri pon. Lasonsi peri kelong atum pensi sodak pen pachini ponlo. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar report, Birta Live. Chiklo jonni alo kangbo ke. Hem si chiri, hem dak ke bok kerai along si chiri bomlo mati longledetlo. Masala ke pahit ke pan atum si theklong tangho. Si mat mat ati rini dak nangchelang thap si chelang damlo long-iklok le he. Sa hem si ponlo. Nang saman ine mati. Tangthirji pusi pondet api ri ka he. Tangthir thila. Atumi si theklong mati. Sai lo. To ahok lo, aphrang non birta kapangdak akorte atum aphanta choro lo alanglitum aphanta. Athe kayar ni penta lahai nelitum havar apat dak nelitum 2007 aningkan pensi dak Kheroni havar nelitum choklem bom chodam bom. Ta la-an arni pen ke nelitum kachodam, kachoklem kachodam ta mesen, lapen nelitum lason asin abot lahaihui, kaheno kam keklem lahaihui thekme. Sitame la pining men ningkan kethom mate ningkan hini laso angbong ke Karbi atum nelitum apindeng sumpot lok si kapangrum. Ma komat adar pen one madak rit arlu pen ta menan atum along la pekok pen la pini haihui ador keso keso apekok ador so, sorlo atum kachingthang ape ri lahaihui. Mane pen mane ahem pen kiti along pen lone mate hem arlo pen ta lone lason menan kevir kangbo dolo. Lasi lahaihui apu chiribom chiribom pen longledetpo, mane atum ri kepan along apui ason theklok lale sopi ri ta halangtum nani pondet puta kali. Amatsi havar arlo nani habit ajo ingting su ajo sonsi bi kangpo ladak lang abong doji, pine athua sonsi biji. Lasi amonit aphan ri sita nelitum theklongle lapen chinine. Lasi ladak havar aphan tong kelang un-e aphan tong keklem ma mate kona mana pen tong kacherap tong komatne atum lahai abidi langno mate paphere nang pu tong keklem lone mate kadusmon chadi lone kelang un-e chadi lone lasi lahaihui amonit atum aphan isi kachiningri ason do, badu atum le charli sita laso havar angbong ke son charli deri, lapen jongsi mo mantune jongsi inut ba jongsi son nangtum akopai kelangno ahut puriji athe arnam ke ahokpet arnam ke mo arnisi nangtum aphan nangbisar vekji. Lasi mo laso nangbisar ahut nangtum ta nangrahi kelangno ahut jongsi mo labangso apor ahut inut bak ladak havar arat nangtheklong lok arni nangtum akesung chechak nangkok na. Lasi mo laso ahut nangnep longlo pulote netum thedung nangtum aphan nangsaiji, lasi nangtum chireno, lasi nangtum aphan nangpudaklo, Lasi non birta pangdak korte atum aphan ta lason athak jongsi nangklangbom pute mo nangtum aphan ta birta nangleji ako nangcherapdun thutha pusi ne jasemet pet abangke la birta pangdak akorte ba are korte atum aphan ta chiningrilo. Lasi neli alamthe ta la-an ingtungkoklo. Kardom. Tangte pini ladak nangtum pherangke atum nangkahumri pen jasemet havarjo pusi nangtum dak nangkahumri pen nangtum aphan chorolo. Lasi lalo pini nangtum aphan nangchohang lapen nangtum aphan nangpaklang nangkok alamthe abangke pining pen ningkan kethom angbong continue laso mane ape ari achoi so-arlo atum kachingthang apindeng anta mane arlo kachi-a ape ari anta atum pangrumpo amat elong adim laso kopine habit monit dam-o-e adim along lasonsi latum kebi damda. Amatsi pining pen ningkan kethom ke continue si theklonglo laso ahormu. Lasi dak nelitum ape ari kangbovek ahemphu alangli mata dolo, laso adim chelanglo, alangli pe ari mata dokoklo, lasi ape ari ta nangtum ta theklonglo. Lasi lason kachoklem abang madule choklem pusitame laso mo non aphi kevang alang apor ahut abangke laso ajat abang klemkledet asonte pusi nelitum pini dak havar asor pen pusi pachini-iklo. Alamthe abangke ladak phere meme asonsi theklong rong ti. Komane kopine akaheno akam kacharli, laso thekere kacharli, ba kopine kali sadhon akam keklem, ason abangphu atum ason manmat titi ladak keklem. Lapen nelitum la ningkan kethom angbong ta langlo, lake kanghu mane pe ari kedorde ba kachingthang mui atum kachonghu dampo ahormu kali. Habit angbong si bi, laso habit angbong si bi ahut bang jo thengde adim si bipo amat aphi klo jon jonni ba mane damlo pulote lason theklonglo kati. Lasi lahai ke akaheno asai penak apot amat bandu abangphu le choklem pusitame ilitum angbong mo akaheno angthek dokok-i, lasi laso ajat abangke klemkledet asonte pusi neli ahin pen chiningridunlo. Lapen nangtum pherangke abitung atum aphan pusitame nangtum aphan ta choro parlo, labangso alamthe aphuthak mo kevang alang apor jongsi pine dokoklo pulotangte nelitum ining cho-oi meme ason dokok-i, lasi non nangtum la pini pen laso birta kepangdak-i aphan pusi nangtum aphan nangchorolo, nangtum aphan nangchiningridun-iklo. Neli ahin pen ke lasi ningje chot. Nanglitum aphan choro thulo, pherangke abitung atum aphan ta ladak nangkahumri thek apot. Lasi mo pen labangso ape ari kangbo alam ta nelitum kangbura pen ta paklang ponlo, lasi neli nathu pen ta ethe thini kepuji lapuson helo. Je badu amonit setame lason ape ari kanghu dam bate keklem ithap, kedam ithap, keklem ithap abangke life itum akai abangke badu ta chinu-i dakji. Lasi alangli setame labangso ape ari kangbo pen alangli ok keklem aphu angpong keso, lason ok akeso lapusonsi alangli ok klem hur asonsi nangchethanlo. Lasi badu amonit setame non iphrang pini pen ba penap pen keklemkledetji aphansi neli nathu pen ke chiningrilo. Jongsi nanglitum lapuson akamsi nanglitum klembomlang pulotangte non kevangji arni abangke nanglitum aphan akesung seta nangli piru nangkokpo te nangklem nangkokpo. Ladak malom ahavar abangke lapuson akam langno abangke klemkledet sa keme pusi neli kadokave aphan chiningri parpiklo. Pu-ansi neli lamthe ethe thini pen ingtonkoklo. Kardom.